Niviarsiarsimavugut. Ja, takanna. Nuummi. Aap. Arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsineq maannakkut aallartipparput, tassa uani takusinnaasasi tassaapput ullumikkut ulloq unammiffiusup aappaani unamminerup aappaa tassaasoq Nattoralik Paamiuninngaanneersut taartunik kiatillit aammalu FC Nuuk Qaqortunik kiatillit unamminerat naammassingajalivippoq. Tassa immikkoortup aappaani minutsit arlaqanngitsut amigaataapput maannamut Nattoralik siuaqqavoq sisamaraarluni FC Nuuk pingasoqaaqqasoq. Minutsit arlaqanngitsut matuma siorna FC Nuuk pingasoqaaqqalluni siuaqqaraluarpoq kisianni piffissap sivikitsup iluani Nattoralik marloriarnermi kingorna tassa siuartuupput, taamaalilluni tassa maannamut siuaqqapput Nattoralik. Tassa unammineq tulleq malinnaavigisassarput. Unammineq siulleq. Ja. Ja. Artoqalaarsinnaavoq. Taanna. Tassa pulje A-mi unamminikuupput K-1933 Qaqortormiut kiisalu T-41 Aasianneersut unamminikuuaat. Tassani K-33 pointinik pingaarutilinnik pissarsivoq, tassami sisamariarlutik isertitsinikuupput. T-41-kkut isertitaqaratik. Ai, aamma uku målerput. Nattoralik. T-41-kkut pointimik pissarsinngitsoorput taamaasillutik Nattoralik, imaluunniit K-33, pulje A-mi, pingasunut aamma pointeqarluni maannakkut, pointeqalerpoq unamminerit marluk ingerlanneqareernerini. Semifinalimut billetsi qaninnerulersippaat. Ja. Taamaasillutik. Taamaasillutik aamma ukua naligiinnikuugamik IT-79-ikkut T-41-lu ippassaq. Taamaattumik uani unamminerup tulliup ingerlanneqarnissaa taanna tikilikkat pissanganartorujunngortussanngorsinnaavoq. B-67 3 pointilik kiisalu IT-79 1 pointimik pissarsinikuusoq unammisussaamik, taamaattumik pissanganassapput aamma taakkua malinnaaffiginissaat. Ilumut. Tassa ukiut kingulliit nalunngilarput imminnut naligiittorujussuullutik unammisaqattaartarnikuupput. Ippassaq unamminerit tassa eqqaassagaanni B-67 takutippaa sakkortoorujussuarmik aamma unammeriaaseqarlutik 10-0-imik ajugaamik K-33-mut. Taamaammat pissanganartoriaannaavoq unammineq erniinnaq. Taakku aamma naammassippata tassa unammineq kingulleq aamma malinnaavigisussaasarput tassaavoq FC Tuttu. Ippassaq ukununnga FC Nuummut 2-1-imik ajorsarnikuusut. Taavalu G-44 ippassaq ajugaanikuusut Nattoralimmut unamminissaat aamma taanna aamma pingaarutilerujussuussaaq ullut tulliit taakku ingerlaqqinnassat eqqarsaatigalugit. Tassami FC Tuttu pointinnannikuunnginnami pointimik pissarsisariaqavissortussaavoq G-44-kkut 3 pointeqalereernikut. Taakkua semifinalimut qaninngornerpaanngorsinnaasussaajumaarput pointinik pissarseqqissagunik. Taamaappoq. Aammalu tassani pingaarutilerujussuussalluni tassa inissilluarnissaq tassami. Nalunngilarput arfininngorpat semifinalini puljemi aappaani nummer etsinngortut, aappaani nummer toonngortut unammisussaagamik. Takoreerpagut unammisut tamaasa. Aamma malinnakannerpoq. Holdit sorliit sukalanerusut soorunalimi. Ja. Unammineq siulleq takoreeraluarlugu aamma ilimagisaqallattaalereerpugut kikkut semifinalimut. Ja. Inissikkumaarnersut soorunalimi ukua pissanganassapput. Aqagu unamminissat tikillugit. Unammineq kingulleq, puljekampini unammineq kingulleq tikillugu semifinalimut kikkut ingerlaqqikkumaarnersut aalajangerneqariartuaalerpasikkami taamaasilluni. Pissanganartorujussuuvoq taamaattumik aamma ippassaq eqqaareerparput unamminerit ilai eqqissisimasorujussuarmik ingerlapput imatut sakkortuuliortoqarluni kisianni ullumikkut aamma uani soorlu takusinnaagakkit, takussaanerujussuupput ippassami naleqqiullugit sakkortuuliornerit aammalu taamaattumik dommerit mianersoqqussummik soorlu uani qanormaa takutitsivoq. Sukataarnerupput ullumikkut ippassamut naleqqiullugu. Taanna malunnarpoq. Aamma Nuummi sila ippassarniit seqinnarinnerulaarmat isiginnaartoqarnerungaatsiartorujussuuvoq silami immaqalu aamma malugikannereersimariaramik suli taama aasarippallaartiginngitsoq imaluunniit kiatsiginngitsoq aasarikkaluartoq, oqorsalaarluni suna aju. Ja. Suu. Ippassarniit kiannerujussuuvoq. Tassa minutsit 48 uani immikkoortup aappaani ingerlareerput, tassa dommerip ilaqqilaarsimavaa minutsini arlalinnik. Apeqqutaaginnarpoq qaqugu unammineq una naammassitillugu siggassanersoq. Tassa Nattoralik pointinik pingasunik pissarsigaluttuarpoq. Kinguaqqapput målimik ataatsimik tassanngaannarlu måli isaapiloortillugit. Ja. Minutsimininnguup ingerlanerani, minutsit marluk pingasut ingerlanerinnaani siuariasaarami. Ja. Ilaatigut aamma maani illuatungaaninngaanniit ungasiarujussuarminngaanniit målimiittoq. Joo. Ulaallugu isertippaa Nattoralimmiut. Taamaalilluni tassa dommeri siggammat unammineq naammassivoq, Nattoralik ajugaavoq. 3-5. Imaarluni FC Nuuk takusinnaavugut nikallungasorujussuupput siuaqqanikuugaluaramik. Minutsit kingulliit immaqa qulit pingasoqarfigitikkamik taamaalillutik tassa FC Nuuk. Tassa una ullumikkut unamminerit marluk ingerlanneqareerput FC Nuumminngaanniit kiasalu Nattoralimminngaanniit. Taakkunani naligiilerput pointitigut. Ja. Nattoralik kiasalu FC Nuuk tamarmik pingasunik pointeqalerput. Taava G-44-kkut ataasiinnarmik unamminikuusut. Unnummut arfineq-pingasunut unammigunik semifinalimut angussinnaanertik qaninngortorujussuanngussuaat. Pulje B-miipput G-44, Nattoralik, FC Nuuk kiisalu FC Tuttu. Taakkua arfineq-pingasunut G-44 unammissuai. Aamma ilimagikannersinnaavarput immaqa G-44 tassani aamma sukalinerusuni Ja. arsartunik takukannernikuuarput arlaatigut FC Tuttukkut unamminissamut tassunga piareersarsimanngippata ippassaq takusarput allaalaarami. Ja. Malunnarpoq. Unammissuseq tulliit orniginnannguaq baanimut ilaami isaareersimapput. Pissanganarniarunarput. Taakkua sammilerniartigit. Ja. Pilersaarutit malillugit. Tassa nalunaaqutaq arfinernut aallartittussaapput kisianni takusinnaavarput uani suli anillanngillat unammillutik naammasseqqammertut aammalu dommerit iserlutillu makitsineq ingerlanneqaqqaartussaavoq taamaattumik kingusinaalereernissaa taanna. Qularnanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq unammissussat eqqartukannersinnaavagut maannakkut aqqit nuisinneqarsinnaapput unammisussaasuni. Neriuppunga taakkua eqqartorlualaarsinnaassallutigit aamma ilisimakanninngaatsiariusappagut. Ja. Tassa aamma takorikkagut aallaavigalugit. Suu. Aamma imminut nalunngitsoorujussuupput. Tassa ukiut arlallit. Maani aamma illoqarfimmioqatigiinnertik tunngavigalugu unammillattaajuaannarput imminut. Aamma arsartumit arsartumut tassa imminut nalunngitsoorujussuupput taamaattumik ippassaq naleqqiullugu taama taktikkikkut piareersarneq annertunerussaaq ullumikkut ukunani holdini unammisussaningaanniit. Tassa 2017-imi Qeqertarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani IT-79 kingullermeerluni. Maani pissartanngorsimavoq siullermeerlunilu oqaluttuarisaanermi. B-67 taassuma kingorna pingasoriarluni pissartareernikuuvoq kiisalu aamma ukiut kingulliit marluk pissartaapput taamaattumik pissanganassaaq, IT-79 taanna qanoq allanngortinniarsarisinnaanera takussallugu pissutigalugu aamma IT-79 ullumikkut sukataartariaqavissorpoq. Ja. Ataasiinnarmik pointeqarpoq ippassaq T-41-mut nalinginnikuugamik. Taamaattumik semifinalimut anguniassagunik uani unamminermi minnerpaamik pointit ataaseq aamma pissarsiarisariaqartussaavaat aqagu unamminissaat qiviaqqaannginnerani taamatut aqagu K-33-mut. K-33-mut. IT-79-ikkut unammisussaapput aamma K-33-kkut pointinik pingasuuteqarami. Ja. Taamaattumik aqagu tikillugu pulje taanna kikkut semifinalimut inissikkumaarnerannut pissangataasussarujussuuvoq. Arsaattut aqqi nuisilaarutsigit. Arsaattussat aqqi aajuku. B-67-imi arsaattussat takusinnaavagut. Karl, nummer 0, nummer 20, Victor Egede Filbert, tassa taanna ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Ilaana. Aap. Kisianni immaqa taartissamaatit aat. Naamik, isersimaqqaartussaapput, aap. Aajuku, eqqipput. Ja. Allannguisimapput, ja, ippassarmut sanilliullugu. Ja, malunnarput aajuku arlalinnik ippassamut naleqqiullugu allannguisimasat. Aamma Lars Egede Abelsen aamma isersimaqqippoq, kiisalu Patrick, ja, Frederiksen aamma isersimaqqippoq, John Leo Broberg isersimaqqaalerpoq. Ja. René Eriksen Petersen isersimaqqeqqaalerpoq, Arilu, Ari Hermann aamma isersimaqqeqqaalerpoq, kiisalu aamma Søren Kreutzmann. Ippassaq aamma arsarluartorujussuusoq Søren Kreutzmann aamma. Ja. Ullumikkut aamma isersimaqqaarpoq, kiisalu Victor Egede Filbert eqqaariikkartut. Iserluaqisoq. Ja. Immikkoortup aappaani aatsaat isertinneqaraluarpoq. Suu. Pingasunik isertitsinikuuvoq aamma taanna. Ullumikkut B-67-ikkunni isersimaqqaartussaapput taakku. Ja. IT-79-ikkunni arsartussat. Aamma. Takutissinnaappata takulaariarlugit. Aajuku. Malik Mikaelsen målmandiippoq, nummer 3, Ilmari Rosing, 4, Jørgen Kreutzmann, 5, Christian Rosing, 6, Ilataannguaq Mørch. Ilataannguaq Mørch, kiisa Marco Lynge, Mads Petersen, Henrik Johansen, kaptajniusoq, anføreriusoq, Qulutannguaq Titussen, Mika Thyssen, kiisalu Kassannguaq Zeeb. Maqaasisarput, ja, arlaatigut. Tassaq, tassa immaqaana sipaarsimagaat ullumimut. Taamaarataannaavoq tassa Kassannguup IT-79-imi qanoq pingaaruteqartigisarnini takutittorujussuusarpaa, peqataagaangami illup iluani aammalumi soorunalimi silami. Ja. Aamma eqqaanngitsoorusunnanngilaq, Bastian Rosing aamma arsallaqqittuuvoq, aamma B-67-ikkunniittarnikuuvoq, ja, annernineq qaangersimarpasippoq. Ja, seeqquiarnikuugami. Piareeqqissimarpasippoq, pissanganarpoq takulluarnissaa. Aamma Joorut Kreutzmann, tassa qatanngutini. Soo. Suulu Søren Kreutzmann naapittussaavaa, pissanganassavat immaqa unamminerup iluani unamminerit ilaat tassani pisussaasoq takorloorneqarsinnaavoq. Soo, tassa ippassaq inissisimanerat aallaavigalugu Søren Kreutzmanni isuani saamillermi arsartuutinneqarpoq. Ja. Taavalu angajua IT-79-ikkunni immikkoortup aappaani aatsaat isertinneqaraluarluni. Suulup inissisimasarfiata tungaani assersuinermi inissinneqarnikuugami taanna pissanganassuarmi qanoq taakku qatanngutigiit imminnut unammitigissanersoq takuss. Ja. Aajuku soorunalimi tassa makitsipput anføreriusut. Arsartoripput uku tamarmik, uku aqqit takusinnaasugut malillugit arsartut misilittagaqartuunik, taavalu ukiukikkaluarlutik arsallaqqittunik tamarmik arsartoqarput. Unamminermi aqutsisoq Anders Eriksen. Taavalu sinaani Miki Rosing aammalu Kasper Bro Rasmussen. Linjami dommeriupput. Nappaasartuupput. Pissanganaq assut neriuppunga alikkusersorluarneqalertugut. Qularnarunanngilaq taanna. Unammisussat arsallaqqittuinnarsiummata. Iggiarutsinnianngilaq. Ja. Qilanaarisassaqarpasippugut ukua aallarteqqaartussat atii ullui. Nuannerunartorujussuuvoq. Målimiittut aamma tamarmik misilittagartuujupput Kasper Kolding, Kundel Kolding aamma målmandiusartutoqareerpoq. Ja. Takivoq, illuatungaani aamma Malik Mikaelsen ilisimalluarparput aamma arsaannerup qanoq sumi susoqarneraa peqqutaatillugu inissillaqqittorujussuusarpoq Malik Mikaelsen. Aappi. Tassa aajuku makitsinerup kingorna paarlaapput. B-67 oqqumoqqaarniarput. Seqineq tarrisimalaarluni. Ja. Tunullugu. Ja. Tassa holdit eqqarsaatigissagatsigit Oscar Scott Karl B-67-imi sungiusaasuuvoq, IT-79-imi sungiusaasutut allaqqavoq Henrik Johansen arsartuutigaluni aamma sungiusaasuusimavoq. Hans Karl Berthelsen, Kassannguaq Zeebilu ikiortaasut, B-67-imi Niels Svane ikiortaasoq. Tamarmik misilittagaqarluarput. Taama oqartarput. Nuannerunat. Soqarnattut aajuna IT-79-imi nummer 4. Talerpiata tungaaniippoq Bjørn Kreutzmann. B-67-imi qatanngutaa nummer 7. Saamiata tungaani. Ja. Hej. Qaaniittussaavoq. Unammersuassanerpat. Ja. B-67 målimiittuat Kasper Kundel Kolding arsaq tiguaa. Iluullugu. Isumini tunniullugu. Angutivik. Kasper ernera assersuisarfimmi qeqqaniisinneqarpoq. Saamianut Søren Kreutzmannimut nuunneqarpoq. Qanormita angajuminut iliuuseqassua. Qaangerpaami aamma. Ala. Qanoq anuarpa? B-67 periarfissarsigalluinnarpoq. Ja, Søren Kreutzmann sukkasoorujussuugami. Tikkuminaatsorujussuuvoq. Normuminik. Tassa takusinnaavarput pisarnermisut Kassannguaq Zeeb midtbane qeqqani. IT-79-imi inissisimavoq. Aamma qeqqanut. John Louis Broberg periarfissarsilluinnaraluarpoq, målimiittorlu Malik Mikaelsen piareersimalluartorujussuuvoq. Ja. Takussavarput aana arriillisinnerani periarfissaarujussuaq. Ala, tassa taanna qeqqanoorineq forsvari målmandillu akornanni ippassaq aamma takullattaavarput atorluarput. B-67 minutsit marlunngitsulluunniit ingerlaneranni målimut apuussingajaajupput. Bastian siukkaavoq IT-79-imi. Bastian Rosing. Aamma sukkasoorujussuuvoq Bastian. Fire. Jørgen, fire, fire niusoruninga. Niuvoq aap. Nummer fire-na. Ja, marluusimagunarpoq. Ja, qulaatigut assersimagaat niinngortillugu. Mads Pedersen. Kassannguaq Zeeb. Bastian Rosing. Saamiata tungaatigut. Kusoorsuarmik. Tiarsalerillaq. Ja. Tuusarnermut. Kassannguaq. Kassannguaq. Siulliuffigaa, talerpiata tungaanut. Mads Pedersen. Suulut angumininngaanniit aallartilluarnerulaarpasippoq. Taamaappoq. Søren Kreutzmann. Sapitak. Ala. Qanoq iliorpa aamma. Tiarsaq anivoq. Ruanartorujussuarmik uani takusinnaavarput saassussaqattaarpoq. Tunuata tungiminut immaqa qiviataralaanngitsuulaarami. Ja. Tuu. Ileqaraluarpoq tassani. Iliaf qeqqangajangujoortoq tunuani. Ataasiaannarlugu takunavianngilarput taamaaliortut B-67. Aamma illuatungaani sukkasuuni arsalerillaqqittunik arsaattoqarpoq, René Eriksen Petersen. Arsamik ingerlatsillaqqittorujussuusarpoq. Tassa aamma piareersarluarfigisimassagaat qularnanngilaq. IT-79-ikkut. Ari Hermann aamma aana. Aamma ungasiani isertitseriallammaasarpoq. Aap, Victor. Victor. Filberg, ja. Erik Mikkelsen inissisimalluarpoq. Pisarnermisut. Ja, assut. Aasiit. Aallartilluarpoq. Periarfissarujussuit arlallit seqattaarpai. B-67 minutsini tallimanngulersuni periarfissaqallattaarnerulereeqqavoq. Peqqutaaginnalerumaarpoq immaqa arsap qaqugu isernissaa. Søren Kreutzmann. Angajuata utaqqimaarpaa. Patrick Frederiksen. Aamma ajunngivissumik. Isertitseraluarpoq kisianni måli qulaallugit. IT-79-ikkut saassutaritinnerulaarput maannakkut. Taamaattumik aamma ukua unillatsiarnerit malunnarpoq atorluaraat, piffissaq ingerlatillugu soorlu uani takusinnaavarput eqqissivillutik. Aamma pointi ataaseq pissarsiarisinnaanissaanut naammaginnissinnaapput. Ilaana. Unammineq kingulleq aalajangiisuuffigitilaaginnartussanngorlugu. Ja. Unammineq kingulleq IT-79-ip K-33. K-33 unamminerit taanna aalajangiisuulluinnartussaassagami. Ja, aqagu. Aqagu unamminissaat. Taakkua unammiumaarput kingullersaallutik aqagu. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. B-67 periarfissarsiorput. Takusinnaavoq tassa uani inissisimalluartorujussuupput IT-79-ikkut utaqqimaarlugit. Arsaq tunuani tunioratiinnarlugu. Talerpiatungaatigut Ari Hermann. Qanoq-inissamut periarfissarsiorpoq. Kusanarluinnartumik qanoraluarpaa. Soo, Filbert arsaatippoq. Mika Thyssen. Mika Thyssen. Tassa aqagu aallakaatitsinissat eqqarsaatigalugit KNR TV-kkut, unamminerit siulliit marluk taamaallaat malinnaavigisussaagatsigu ukua unamminerit kingulliit marluk neriuppugut B-67-ip YouTube-ikkut aalajangigatsigu ajoraluartumik tassa paasisaq malillugu ullumikkut aallakaatitsinngitsoornikuupput toqqaannartumik unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigalugit, aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarnikuuvoq. Immiussimallugit unammisut. Ja. Unammisut siulliit marluk kingusinnerusukkullu unamminerat aamma ikkukkumaarlugu. Taamatut ajuusaaruteqarlutik paasissutissiinikuupput B-67-ermiut aaqqissuisuusut. Ja. Kingusinnerusukkut soorlu una Facebookikkut livertut imaassinnaavoq aamma aqagu taanna video iluatsinngippat. Aap. Atoraat. John Lou Broberg, ungasianik. Ala. Ala, hjørne. Serneqarami Malik. Illoqattaaraluarpaa uani takusarput kisianni målit uniormat, uniorneqarmata. Qeqqanoorujussuanngorput B-67. Anginitigaasiit maannakkut aamma hjørnertussanngornerminni siumukaqataatippaat kinguarsimasut Angutivikkut kiisalu Carsten Møller Andersen Angutivik Kundin Kolinnilu siuaqataapput. Ippassaq taamatut aamma isertitsinikuupput. Ja. Qeqqanoorinertik iluaqutigalugu. Aajuna. Søren Kreutzmann qeqqanooriarluni piareersarpoq, talini saamerleq qummoornikuuaa. Ala. Ala, taamatut aamma. Soo. Mika Thyssen qanormita? Sukkasuukasiugami Mika taaka. Uterteqqippaa arsaq. Målmandsmut. Malik Mikaelsenimut. Anut. Ajunngivissumik tuniorarput. Kreutzmann. Uteqqillugu. Ellemann Rosing. Siumut. Siumut. Sakkortunaalaannguarpasikkamiuk. Kasper Kundel. Kolinip tiguaa iliminullu Carsten Møller Andersenimut tunniullugu. B-67-ip immaqa arsarnerup 70 procent imaluunniit annerusoq paara massakkumut minutsit qulinngulersut ingerlareersut immikkoortumi siullermi. Siullersuilluarput aamma. Ja. Maannerikkamik IT-79-ikkut. Aamma taamatut piareersarnerminni isumaqatigiissimagunaramik ajunngilaq arsaq tigummigaluarunik tunuani tunioraateriarlugit taakku arpatsitseriaanerit piareersimaffigilluarlugit. Inaatigut annermik. Aamma takuarput. Taktikkerluarsimapput. Ja. Isertitsisinnaaveersaarlugit imaassinnaasoq periarfissaq ataasinnguaq takkuttoq. Ja. Sukkasoorujussuarmik saassusseriasaarnermi. Taamaakkami. Atorluarneqarsinnaasoq. Tassami ippassaq K-33 takugut taamatut sukkasuumik siumut saassussigaangamik periarfissanngajavittarput kisianni. Taanna tunniussani kingulleq amigaataasarluni. Søren Kreutzmann. Ala. T-79-imut peerneqarpoq. Ilataannguarmiaq. Mika Thyessenimut. Thyssen, Thyssen Elias. Ja, saamiata tungaatigut. Qeqqanut. Siumorneqarpoq. Ajunngivissumik. Christian Rosing. Ala. Taakku. Ja. Eqqaaqqammingarput tassa taanna. Periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaa kisianni målimiittoq Kasper Kundel Kolding eqquinnaramiuk. Eqqorluarsimasuuniuk. Siuangajaqaat. Siuangajapput. Periarfissatuannguamik isertitsinissamut. Kisianni uniunngikkaluarpoq. Ja. Tassa immaqa B-67-ikkut tassani oqarsinnaavugut, eqeersartilaarput. Taanna. Tassa B-67-imuussagaanni aamma isumatusaarneruvoq. Ja. Aamma tukanneq. Tunioraatserujooriarlugit. Suu. Imu saassusseriataartarluni. Jørgen imaluunniit Mads Pedersen, Christian Rosing. Arinoriartulerpoq ilaa tamarmik. Jørgen Kreutzmann, Kassannguaq Zeeb. Atseqqillugu. Arsariaasiat ilisarnarpoq. Marco. Ilannguarmiaq. Patrick O. Frederiksen. Ari Hermann. John Leo Broberg. Søren Kreutzmannimut. Anormitaasiit Ilulissat. Taa. Tassa takuarput taanna assipajaavik iluatsikkaa. Teqeqquani. Susoqallattaarusaarpoq. Ja. Minutsit 13-inngulersut arsaat, arsaat. Minutsit ingerlapallattorujussuupput. Unammisut. Nuannertorujussuupput. Aamma malunnarpoq tassa imminnut qanoq ilisarisimatiginersut nalunngilaat kikkut qanoq assersussallugit piareersimaffigissallugit. 67. Periarfissarsiorput. Tassa taamatut tunioraatigiunnerminni arsaq siumut ingerlatinniarsarisarpaat målinut qanillisarlugu taava sinaatigut ammarniarsaralugit ilaannikkullu qeqqatigut arpatassallugit ukua siukkeqaterliit. Isuanut takanunga ingerlaannaq pitinneqarsinnaajunnaartaramik unammisat tunuartingaatsiarsimatillugu taamaattumik kaaviiaarteqqaalaarpasittarpaat. Søren Kreutzmann. Iluatsinnagu. Tassa tassani takugut ukua, Individualistinik taasartagaat taava aamma misiliisarput inummiit inummut qaangiiniaqattaarlutik. Arsaq tunioratiinnarnagu. Jørgen Kreutzmann arsaq niaqqummippaat anisillugu. Jørgen og Søren. Ja. Sataasiakkaaqartitertarput taamaattunik. Individualistinik taaneqarsinnaasut kunnisaarisartut qaangiinngaangamik ikannerulersitsisinnaasarput saassussinermut utaqqinnginnami. Victor. Assersuilluartorujussuupput aamma. Ja. IT-79. Ersarluarsimasorujussuupput. Kompakt forsvarimik taaneqakannersinnaasumik tunuarsiusallutik qeqqami ilinnerulaarlugu assersuipput IT-79-ikkut. Maannakkumullu aamma taanna iluatsillugu minutsinni 15-inngulersuni suli. Ja. Isertitsivigitinnatik. Periarfissaqaalupput kisianni aamma målimiittoq inissisimalluartarami Malik Mikaelsen. Minutsit kingulliit assersuilluartorujussuupput aallaqqaammut periarfissanik pinnattaqattaarnikuupput B-67 kisianni. Minutsit kingulliit assersuinerat ajunngitsorujussuuvoq. Aamma uani unamminermi periarfissaq annerpaaq tassa IT-kkut pissarsiarinikuuaat Christian Rosing. Målmandi kiserngootingajaallugu iserteraluarpaa aamma ajunngitsumik. Søren Kreutzmann ilummut imaluunniit. Hans Jørgen Muni Reimer ilummut nalutsereersoq. Marco. Sanivoq. Kasteqqilerput B-67. Hans Jørgen Reimer, immaqa taamani taasaleraanni. John Lund Broberg. Patrick Frederiksen. Anngivippoq aasiit Bastian. Assut. Siulliuniallaqqittarnermut arsamillu. Taarsillaqqittorujussuit ilanngamikku. Sukataallaqqilluni. Mikisut nalunartunut ukua. Angutivik. Angusisartorujussuuvoq aamma tassuunakkut. Aap. Imaqqami aamma unammisarsimassuat. Ja. Illimmi takikkunammi. Uu, unamminikuuvugut. Håndboldimut ikattoriaq. Silami arsamut qaamanngilakkit. Uangattaaq. Maunaqartutit uagut. Ilimanaq. Qaangersimasuugut eqqaamassagaluarpara. Oi, immaqa qaangersimasuugut. IT-79 arsaq siumut anisippaat. Minutsit 17 ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Aamma isertitseriarnissamut periarfissat B-67-ip minutsit siulliit tallimat ingerlaneranni periarfissannguutitsisaqattaarnerulaaleraluarami aamma taakku akuttorput maannakkut. Ja. Inissilluartorujussuanngornikuupput maannakkut IT-79 assersuinerminni. Illuannaoriaraluarpaa iluatsinnagu. Søren Kreutzmann. Ammarluutipallullattaarpaat uani. Ja. Isumatusaarnerujussuuvoq inummut taama arsallaqqittigisumik tassani taamatut inissinneq. Soorlu Lionel Messikkut allallu tamakkua qaangeraasarput. Ja. Taamaalipallunneqartarput aamma nunani allani unammisoqaraangat. Ari Hermann. Siulliuffigamiuk arsaq frisparkingajavikkaluarput. Ilataannguaq Mørch. Amermita. Jørgen Kreutzmann. Søren Kreutzmann kisianni arsaq siulliuffigineqarpoq. Søren Kreutzmann aajuna. Saarsuaruna. Målmandiaasiit piareersimalluaqaaq Malik Mikaelsen. Tassa atorluapallukkaluarpaat B-67-ip IT-79 saassusseriaraluarnera, tassa taanna ulorianartunnguussinnaasoq aamma IT-79-imut. Ja. Tassa qeqqatigut tamatumuuna Søren Kreutzmann aallasakkaluarpoq aamma tamaasa qaangeraluarpaa. Ila. Kisianni qujanartumik Malik Mikaelsenip sassarnermiut arsaq ulorianarsivinnginnerani peerpaa. Mutivik. Kunden Golden. Carsten Møller Andersen. Lisi anførerimut, ja, tassa anførerinngorpoq Patrick animmat. Ja. John Louis Broberg. Ja, ja. Pisarnermisoq eqqisseqqinnaarluni. Ullumikkut takugallaanngisarput aajuna. Takussaasorujussuusaraluarpoq. René Eriksen Petersen, aamma piareersarluarsimagunarami. Tassuuna taassuma tungaatigut. Ja, paarilluartorujussuuaat. Tassa. Takussaannginneraratsigu immaqa uani. Ila. Frisparkilerpormi aamma. Ja. Minutsit 20 siulliit takussaavallaanngilaq. Frispark. Kassannguaq Zeebimit kisianni peerneqarpoq. Victoria aamma aajuna, tassa ippassaq aallartilluartorujussuunikoq. Aamma qeqqaniikannerami arsaq. Siuarsimasunut qeqqaniikannernikuugami arsaq attorpallaarnikuuvoq. Søren Kreutzmann, aajuna. Aamma qulaattoorpai. Ja, periarfissorujussuaq. Ugguartorujussuuvoq aajuna. Arriillinnaa takussavarput. John Louis torrallavillugu tunniukkami. Kusanartunniunnera. Målimiittup piffissami eqqortumi siuarfigerpasikkamiuk. Ja. Taamaattumik soorlu taamaalisariaqalersilluni. Ja. Malik Mikaelsenip rutine, ja, tassani iluaqutaavoq. Misilittagaqartorujussuugami. Unammisut nuannersorujussuupput. Isumatusaartumik aamma tamarmik arsaapput. Ja. Nalunngilarput B-67 qanoq sukalatigisoq taamaattumillu aamma IT-79-ip. Taakkununnga qanoq akimmisimaartitsisinnaanini piareersarluarfigisimasorujussuugaat malunnarpugut. Ja. Immikkoortut siullermi. Immikkoortup siulliup affaata ingerlasimalernerani suli isertitsisoqanngilaq. Victor, qeqqanut. Aajuna John Louis Broberg. Ila. Assersuusulli piareersimalluarput. Jørgen Kreutzmann. Sillualaarpaa aajuna, arriillinnaa takussavarput. Periarfissarpassuupput. Ja. B-67-ip immikkoortumi siullermi. Ammaatai, immaqa tamanna oqarluta. Ja. Jørgen Kreutzmann, qanoq iliorpoq, sinaaniit. Isiginnaartorpaalussuaqarpoq Nuup. Ja. Arsaattarfiata ungataani. Tamatumuuna. Tamaasa qullerpai. Måleriaraluarpoq immaqa. Ja, krydserlugit. Søren Kreutzmann. Illuatungaanut qeqqanooraluarpaa. Ja. Sassuisanut peerneqarpoq aniseqqillugu. Marco Lynge. Marco midtbaneiullattaartarnikoq eqqaamagaluarakku aamma kisianni uani tunuata tungaani inissisimalluartorujussuuvoq. Ja. Maannakkut. Asserluartorujussuarnik ilaavoq maannamut. Tassami paarlatsissimaatigissavara tamarmik. Uku unammisut. Paarlaalissagunik immaqa arsaannerup pitsaassusaa nikippallaarani paarlatsissimaatigipput. Joo. Pissanganassasorlu aamma taakkua qanoq immaqa immikkoortup aappaani qanoq arsaannermut sunniuteqarsinnaassanersut. Ja. Uha, ala. Ja. Uisaasui tamarmik ullumikkut aallarteqqaassanersut. Aamma niaqorlulaarsimassapput. Ila. Toqqagassaqangaaramik. Taama tassa. Isumaqarpunga uani immikkoortumi siullermi sungiusaasoq aamma taamatut toqqaasimanerat pissusissamisoorluinnartuusoq. Ja. Piareersarluarsimanerat tamarmik malunnartorujussuuvoq. Nuanneq peerneqarpoq. Søren Kreutzmann. Siumut qeqqanut. Kisianni målimiit Erik Mikaelsenip ajornartorsiutiginagit tigua. Siumullu isimmillugu qulaatigut. B-67 talerpiata tungaatigut John Lou Broberg. Periarfissarsiorpoq. Ari Hermannimut uterteqqillugu, Ari qeqqanut. Søren Kreutzmann. Tunigaluarpaa. Nick Mikaelsenilli arsaq siulliuffigivaa. Målmandi maannakkumut unamminermi arsarluarnerpaajugallartutut immaqa taasinnaagallarparput uagut uanga. Kisianni soorunalimi arsartut ukua ataasiakkaattut annertunerusumik arsaatinngillat, arsap kaavisinneratigut B-67 periarfissanik qeqqanooqattaarpoq. Qeqqanoorisarnerit talerpianiit saamianiillu tamarmik ingerlanneqaqattaarlutik. Joorut siumut kisianni Angutivik Guntel Kolinip siulliuffigalugu. Oppa. Christian Rosing periarfissarsivoq. Ai, ala. Straffersinnaagaluarpoq immaqa. Kisianni apeqqutaavoq Kasper Guntel Kolinip. Ja. Aamma, ala, illuatungaani illuatungaani. Itto. Aamma. Aamma. Ala. Illuani, illuanut chancerujussuit. Bastian Inge, ja, nalaavoq. Arsaq eqqorpaa. Ja. Eqqoqqaarnerani annappoq. Ja. Kasper. So. Tassani eqqorsimanngitsuuniuk immaqa aappaluttulerneqarsinnaasimassagaluarpoq Kasper. Taava kisianni ingerlaannaq illuatungaani aamma. Victor Ege Filbert aamma periarfissaarujussuarmik målmandip kiserngorullugu. Qassit sekundimininnguit. Sekundi iluani. Iluani illuanut. Pisoqangajaavippoq. Ja. Unammineq arlaat isertitsiallappata. Ja, ammartussaavoq unammineq. Unammineq sakkortoorujussuanngorsinnaagami ila immaqa orluutigaluni asseriaqattaarneri ilaalu ilanngullugami. Pisinnaanngortarami. Ja. Arlaat siuaraangata arlaat saangummanniarneri. Ja. Unamminerit sakkortutsittarami. Ja, sukataarnerat annertusisarami kinguartut malunnartumik. Neriuppunga Bastian Rosing annerusumik seeqquminik ajoqutigisartakkani nangissimassanngik. Ja. Pingaarutilerujorujussuuvoq. Eqqortikkunarami. Kasper Guntel Kolinip arsaq peernerani inuttaleramiuk oqartarneratut. Målmandip misilittagaqarnerami tassani takuarput. Ja. Piffissami eqqoqqinnaartumik qanoq iliuuseqarneq. Ja. Kingusinaaranilu siusinaarani. Isertitsisinnaanermut periarfissaq asserlugu. Victor pinngitsoorani immaqa ugguarput assorujussuaq. Assut taanna 100 procentiumik aamma periarfissaq. Qanorneqartoq IT-79-imi peerneqarpoq. Ari Hermann. Assut piareersarluarfigisimavaat taakani tungaani. Ari Hermannilu René Eriksen Petersenilu. Assut. Søren Kreutzmann uani frisparkiliorpoq. Taamaattumik IT-79 eqqissiviillutik arsaq aavaat. Tassa taakku immaqa oqarsinnaavoq anersaartorluarfigisarpaat. Arsarnerup unillatsiarneri. Tassamiitiinnaavikkami aamma. Ja. Assersuinermut nukiit annertoorujussuarmik atoramikkit IT-79-ip. Uani immikkoortumi siullermi minutsit 30 tungaanut ingerlasuni B-67 saassutarinniinnaavinnikuuvoq illuani illuanilu periarfissat assigiinngitsut. Malik Mikaelsenip arsarluarneratigut aammalumi soorunalimi assersuisut arsarluarnerisigut inissisimalluartarnerisigut taakku måli isertussaagaluit pinngitsoortinneqarnikuullutik. Taamaappoq. Maannakkut Julius Motzfeldt tiunnguatsiarpoq, aap taannaavoq kissassertinneqarpoq. Imaassinnaasoq Bastian Rosingip annernarata kingorna. Kisianni aajuna qujanartumik Bastiat suli sukkasoorujussuarmik arpattaqattaarpoq. Jørgen Kreutzmann. Mads Pedersen. Arsarlu anasinneqarpoq. B-67-imit taamaattumik indkast. U-79-imut Jørgen Kreutzmann arsaq tiguaa. John Lund Broberg. Marco. Kalaallisut qanoq taaguuteqartiterpat, taaguutaanni taasaqattaaginnaqqajaqaagut. Ila. Kinguliat taasaqattaarnagit asukinaamik. Soorlu illit taaguutit. Illit aamma Doctor Jones. Mutivik, Kundel Colin, Victorimut, John Louimut, John Lou Broberg. Rene Eriksen Petersenillu marluupput. Kisianni IT-79-ermiut uterluarput. Mika Thyssen. Arsaarneq ikumavoq taamatut oqarluni. Ja. Nuannersumik arsarput. Aamma kukkuluttorujussuarnerni annertuunik takuffiunngitsorujussuugami immikkoortut siulliup ingerlanneqarnera eqqarsaatigigaanni. Tunniussinerlunnerni annertoorujussuarnik takunngilagut. Pilersaarutitik immaqa piareersarnerminni malilluartorujussuugaat, atorluartorujussuullugillu taakku. Uani maannamut ingerlanermi. Taamaattumik soorlu illit oqartit arsarneq nuannersorujussuarmik ingerlavoq. Sakakkamiuk anføreqatini Henrik Johansenip B-67 taamaattumik frisparkissapput. Ullumi unamminermi måleqeqqa qaangerlugu ungasissusilimmi målertoqarnikuuvoq. Tassa Nattoralimmiormiu målerami ungasiakkaarujussuarminngaanniit. Ja. Torrallaavillugu. Målit oqqumoorneq atorluarlugu immaqa taama tassa maannakkut B-67 anoris amiviat tungaanut saassussisarput. Victor Malik assut piareersimalluartarpoq. Victor utaqqisimavoq. Victor Egede Filbert. IT-79 arsamik aallartitseqqilerput. Marco Lynge. Qutsiakkut. Taannguaq Mørch. Mads Pedersen. Iluatsinngitsoq Søren Kreutzmann. Bastiakkut tassa arsap sumiinneranut inissillaqqittorujorujussuusarneq pikkoriffigisaramikku. Amerlarujussuartanngillat taamatut takutitsisartut. Piffissap eqqortoqqinnaap atorneratigut. Ala aamma suli periarfissaavoq Mika Thyssen. Ala, periarfissaq. Periarfissaq imaattut B-67 sukkasuumik saassussinerminut atoreerpaa, unali Victor Philip Bjerg. Iluatsinngilaa. Bjergip. Mikaelsen qutsinaartuulaaramiuk tunniussani sinaanut. Arsaattunukku isiginnaartunini pitunerusuuvoq. Imaassinnaavoq finalikkut imaluunniit inissinniunnerit ingerlanneqalerpata illersuisut. Avalaartaannaq illersuinissamannut sipaartut. Louis Broberg. Utimut Carsten Møller Andersenimut aamma uterteqqillugu sinaanut. Kisianni arsaq anivoq. Nukkani utaqqimaarnerulerami. Ja. Tassa taanna iluaqutertaqarpasippaa. Allaqqamut tikittaaramiuk kisianni. Qaangertissutigalugu. Ja. Malik Mikaelsen. Saallartillugu. Inaatigut, talerpiata tungaatigut. Kassannguaq Zeeb. Arsaraasiit. Niulluarpaa Kassannguup aammalu kingorna Jørgen Kreutzmannip. Talerpiata tungaatigut. Mads Pedersen. Assut aamma taanna arsarluarpoq taakani. Ullumikkut assut takulluarnarpoq, takulikuugunanngikkigaana. Ja. Taama aallartilluarlunilu arsap pisoqarfiata tungaaniit ilaagaangami anngitsorissarmik takutitsisarpoq. Ja. Mads Pedersen. Assut uani IT-79 talerpiata tungaatigut saassussilluaqattaarput. Suli saamiata tungaa takulluanngilarput. Tassa ukua unammisut 2017-imi imminut finalemi unamminikuupput imaassinnaasoq. Tassa IT-79-ip B-67-illu finaleqqinnerusinnaagaat ukioq manna 2025-mi. Tamarmik angerlarsimaffimminni. Peqqutaalerumaarpoq tassa uani unamminermi puljemi kikkut normu etsinngorlutillu tuunngussanersut. Ja. K-33 aqagu IT-79-ip B-67-illuliaasiit, K-33-llu unamminissaat aalajangiisorujuusussaassannguatsiarami. Taakkunani tassa B-67-ip aamma T-41 unamminissaat aamma aqagu taanna pisussaq. Aalajangiisoqataassoq. Illuatungaani unammineq tulleq malinnaaffigisassagut G-44-kkut FC Tuttulu nalunaaqutaq arfineq pingasunut aallartittussaassapput, tassani G-44 pointinik pingasunut pissarsissaguni semifinali qulakkeekannertussaavaa. Ja. Uani quminik soorlu nerpasittoq T-79-imi Marco Lynge unaat. Neriussaagut annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Imerami ajorniarsimarpasinngilaq qujanartumik. Ja. Sianniarpasikkamiuk. Maqaasinartut ilaat. Ja, nakorsaat. Nakorsaat, Karl aana. Berthelsen. Aana. Soorlu upernaaq seeqquminik ajoquserunartoq ilaa. Ungasiaq Ari Hermannip kanorsinnaavaa. Ja. Kanorujussuarmik isimmitsisarpoq. Sakkortoorujussuarmik. Taamaissaartorujussuugami aamma. Kisianni aamma aana John Louis Broberg aamma piareeqqavoq qanoq isumaqatigiissanersoq. Pissanganarpoq. Ari Hermann. Qulaallugit. Ja. Inussivik qorluippaa. Imaqaani Inussivimmut toqqeriaraat. Ja. Minutsit 38 ingerlareerput tassa muminnissamut. Minutsit arfineq-marluk. Dommerillu ilassutissai amigaataapput. Nick Mikaelsen. Illuatungaanut. Kreutzmann. Majid, minut. Sammilaartarami. Ja. Aaku, arriillisinnaat takusinnaavarput. Karl Kreutzmannip ernersui. Ja. Oqinaarpaa tassani. Frisparkiliorpoq Søren Kreutzmann. Dødboldinngussinnaallunartumik. Ja. SAK frisparkimut inissisimavoq uani. Qanorluarneqaruni. Periarfissarujussuanngorsinnaavoq. Aamma uani angisoortatik IT-79 siuartippai. Qanoq ilerpoq. Ala, aajuku pilerngupput. Kanorsinnaavaa. Ala, nummer 14. Isertitseriaraluarpoq. Qulutannguaq Titussen. Qorluarsimasuuguniuk. Ja. Ari Hermann maannakkut Søren Kreutzmannilu iniminnik paarlaappasipput. Ja, tassa paarlaatillattaarsaramik. Victor Filberti. Qeqqaniiginnaavikannerpoq uani immikkoortumi siullermi. Naangajalersumi. Minutsit sisamaannanngulivipput. Sianerput eqqartugassaat muminnermi tamarmik. Aammalu taarsiisoqassanersoq. Muminneq iluatsillugu. Mads Pedersen. 25 kisianni siulliuvoq. John Louis Broberg. John Louis eqqissivilluni. Ja, sam paarsarusaartartuugami. Ja. Ernumananngitsumik tassa arsartartoq. Suu. Unammillugu uminarunartorujussuusarpoq. Tuaviipilunngikkaluarluni. Paarerusaartaramiuk. Isumannaattumik. Ja. Aamma taamanna oqarluaannaraanni. Nippuppasittarami arsaq isigaanut. IT-79 indkast. Assersuisarfimmi saamiata tungaani. Kreutzmann. Uterteqqillugu Carsten Møller Andersen. Angutivik Kundel Koldingimut. Uterteqqillugu. Arsaaffik tamaat atorniarsarisorujussuusarpaat. Ja. B-67 arsaq ingerlaartorusaaraangamikku. Angutivik talerpiata tungaanut. Qeqqanut. La. Assi Kila Abelsenip qeqqanoorluartorujussuugaluarpaa. Ja. Imut John Louis Broberg. Assi Kila Abelsen. Qeqqanut. Angutivik Kundel Koldingimut. Siumulaaq uterteqqillugulu. Arsartunik ukua tuluttut oqaluppaluttuasuk. Ja. Mikrofoneruna isiginnaartut tungikanneraniittoq. Tusaavatigilaaratsigu, maani isiginnaartut taamaassimassapput. Ja. Kisianni tassa. Imaassinnaasoq uani unamminerup tulliup ingerlanneqarnerani, atermik allakajaalaannguamik takusugut. Tusagassiuutitigut nutaarsiassani takusaqaqqammerpunga, Brasiliamiumi soorlu atermik nuisoqariaannaajumaartussaasoq pissanganarpoq aamma taanna unamminerup tullia takussallugu. Ja. Assi Kila. Qeqqanut. Aap. René Eriksen Petersen tunisaqanngilaq. Anisinneqarmat IT-79-imiit B-67 qeqanerussanngorput. Taanna Rune Eriksen Petersen qeqaneruttorpoq. Illuttummita illuinnaa. Ja. Saamerleq. Taannami stolpe qaninnermoor. Aa, immi. Qasittarpoq. Suu. Ja, ala. Aa, talerpinik merserileraa, ja, saamissimamimi. Aap. Erik Mikkelsenillu arsaq siulliuffigaa. Assigiilluni. Arsaq. Imuuluunarpaa. Minutsit 45. Ingerlannguliupput, dommerip ilassuteqarsimanissaa apeqqutaaginnalerumaarpoq. Immikkoortup siulliup naammassineqarnissaanut annertoqallattaalaarnikuuvoq. Imaassinnaavoq taakkua. Sivitsuutaalaartut. Sivitsuutaalaartut immaqalu aamma IT-79-ip arriisaalaarnikuuneri taakku. Ja. Mads Pedersen. Qularnanngilaq IT-79-ip arsarnertik maannamut naammagisimaartorujussuussagaat. Ilaa, Mads Pedersen aamma assorsuaq arsarluarpoq aajuna. Ala. Hjørneliorpummi aamma. Ja. Assorsuaq immikkoortumi siullermi IT-79-imut sunniuteqarpoq. Assut. Nukittullunilu aamma qasujaappasittorujussuugami. Ja. Unitsikkuminaannaqartorujussuorpasippoq B-67 arsartuininngaanniit. Una immikkoortumi siullermi periarfissannguutissanerpa? Aamma periarfissaq kingulleq. Christian Rosing eqqissiviulluni takanna qanoriartorpoq. Assut. Piffissaq atorluartarpaat IT-79. Aamma saamerleq talini qullerpaa. Qaninnermunngooq. Tassa taamaassimarpasippoq. Ala. Ala, ajunngippoq. Anivoq. B-67-imiut niaqummilluani simmassuk. Indkast IT-79-imut. Jørgen Kreutzmann. Soorlu qeqqanuukannersinnaagunara. Orluutigaluni. Ja. Assersuilluarpoq. Glidende tackling. Qangaasuuppat immaqa. Ameeraluarpoq. Ameeraluarpoq. Massakkut naamik annerpoq. Dommeri siggariaannanngulerpasippoq. Kreutzmann. Aappi, tassa minutsit marlunnik ilisimavaa dommerip taamaalillutik. Umipput, unammineq nuannerluinnartoq. Suli isertitsiffiunngitsoq. B-67 aammalu IT-79 tamarmik. Suli point ataaseq tigummigallarpaat. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat maangani Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.